70-тәи, 80-тәи ашықәсқәа рзы ҳмилаҭ иалиааит зыԥсадгьыл ахьчара зылшаз абиԥара. Астатистика ишаҳәо ала, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра ианалага, абџьар иаҵагылази иҭахази еиҳарак қәрала 18 инаркны 30-нӡа иҭанагӡоз ракәын. Урҭ хьӡи-ԥшеи зманы ҳҭоурых ианылаз абиԥароуп. Хаҭала зыӡбахә ҳәоугьы ыҟоуп, аха зыӡбахә ҳәам иаҳагьы еиҳауп. Ари сдырраҭара анеиҿыскаауаз, ус еиԥш иҟаз срышьҭалеит. Иҭаҳамхыц, аибашьра ашьҭахь зхатә џьабаала инхаз, аҭаацәара аԥызҵаз, ахшара бзиа зааӡаз, убри аан ахӡыргара иашьҭам. Дсыԥшааит. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит «Абиԥара» аԥсуа телехәаԥшраҿы. Аԥшаара акуп, аха аҭыхрақәа дрықәшаҳаҭхарц азы даара акыр сиацәажәеит. Аамҭагьы исҭеит дазхәыцырц, зны сиҳәеит, даҽазны сыҽсырцәгьеит. Шәара шәеиԥш иҟоу аинтервиу ҳашәҭом, нас есышықәса иддырбац ауп иддырбо ҳәа аҽыԥныҳәа ҳауеит, сҳәеит. Аҵыхәтәаны, ибзиоуп, ибымуазар, иҳәеит. Нарҭ Ԥлиа дынхоит иара Тамшь ақыҭан, абри ижәбо аҭыԥ аҿы. Ара иаакәыршаны зехьынџьара бнароуп, аха даараӡа ҭынчроуп. Уажәы саргьы сиабадыруеит, шәаргьы дышәсырдыруеит. Ҳдырраҭара афырхаҵа ароуп дахьынхо. Усҟак ауаҩы иахьиҿырхарсҭам. Абнара рацәоуп, аха даара иԥшӡароуп, ҭынчроуп, иаҵәароуп. Нарҭ Ԥлиа Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра аветеран сынтәа иазгәеиҭоит аиубилеи. Ихыҵуеит 50 шықәса. Нарҭ дабиԥазаҵәуп, ҩыџьа аиҳәшьцәа имоуп, дышқәыԥшыз иаб диԥхеит. Иан длааӡеит, Тамшьтәи ашкол даналга, дҭалоит аргыларатә техникум. Уи аныхиркәша ашьҭахь ахәаахәҭра инапы алаикуеит. Урыстәылеи Аԥсни дрыбжьан. Ақалақь Пермь дшыҟаз ауп Аԥсны аибашьра ишалагаз. Автобусла ақәтәан Маикоп сцеит, Маикопынтәи 16-го аграницаҟны саан. Аграницаҟны, аха усҟан аграница ақырҭқәа иркхьан. Арахь ҳзиасӡомызт, уа сеиԥш ирацәаҩын иааз. Нас иҟаҳҵагәышьоз, Чечниаҟа ҳцеит. Доброволец шәаауеит рымҳәаз, уахьынтәи, нас ҳакәшан шьхала ҳхыҵны ҳааит. Амза 23 рзы Гәдоуҭа саан. Аамҭак азы Гәдоуҭа дынхеит, игәы иҵхон Мрагыларатәи афронт аҿы иҟаз иҭаацәа. Урҭ рхабар издыруамызт. Абџьар сымамызт. Нас мызкы мҵыцкәа вертолиотла арахь Тҟәарчал ҳтәеит. Тҟәарчалнтәи сҭаацәа Џьгьарда иаҟан, ара усгьы амца акуан. Аибашьра цон, уааиртә иҟаӡамызт. Уа Џьгьарда иахьааз сҭаацәеи сареи ҳаиқәшәеит. Дара ахьынхоз Тамшь ажәыларақәа ахьцоз иазааигәан азы ара нхашьа ыҟамызт, рыҩнқәа рыблит, ирҟәаҟәеит. Аха аӷа Тҟәарчалынӡа дымнеирц азы ахырӷәӷәарҭақәа еиҿкаатәын. Абџьаргьы ҳамаӡамызт, нас ара ҳаахьоу аҭыԥ Тамшьоуп, аха Ҳабла Ныӷбоу ҳәа иашьҭоуп. Убырҭ аҷкәынцәа сгәылацәа ахьаҟаз сааит. Сааин, нас урҭгьы абџьар рымамызт, аԥхьаӡа ицәгьан абџьар азыҳәан, шәақьқәак ркын егьин. Ус акоуп ҳҭатәан, нас ақырҭқәа ааиуазар ҳбон, иааир иааҳмышьҭырц ҳгәы иҭан, аха. Афотосахьақәа срыхәаԥшуа сышнеиуаз, иаасымԥыхьашәеит аинтерес зҵаз акадр. Абас еиԥш иҟаз акадр збеит, излеилыскааз ала, аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтә иҟаҵоуп иара. Ара иаҳбо Нарҭ Ԥлиа, иахьатәи ҳдырраҭара афырхаҵа иоуп. Уи икылкааны ахысра даҿуп. Хымԥада, аусураҿы сышнеилак, сшаагьежьлак, архив аҿы ари адырраҭара сыԥшаауеит. Нарҭ Ԥлиа иҭоурых анаҩс иацысҵоит. Уажәы дышәсырдыруеит аҩбатәи афырхаҵа, абиԥара ҿыц иаҵанакуа. Иара арратә маҵзура дахыҵуеит Аԥснытәи арбџьармчқәа рҿы. Инал Гәынба дартиллериступ, дафицеруп, уажәы уи ҳиабадыруеит. Инал Гәынба 28 шықәса ихыҵуеит, аха дзыхьӡаз рацәоуп. Аҟәатәи ираҳау училище салгеит. 4 шықәса аҵара ҳҵон, уи саналга амышьҭахь, 2011 шықәсазы арахь аусура салагеит, арахь сааит. 2015 шықәсазы ақалақь Санкт-Петербург, Михайловская академиа сҭалеит. Ҭаацәароуп, ахшара димоуп. Иазгәаҭатәуп Инал иаб Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра дшаветерану, Седои ҳәа иарҳәоит, дыздыруагьы рацәаҩуп. Артиллериатә архәҭа ашьаҭаркыҩцәа дыруаӡәкуп. Инал иаб ишьҭа дықәлеит. Ҵабал полигон рымоуп. Сашьеиҵбы сара уахь ҳаиган, иара аучение иалагаанӡа, иара досу техника уахь иқәныргаз, усы нас хаҭала аиҳабыс ирыцыз, дара рыхь ҳнеины, абри техника закәу иҟанаҵо ҳразҵаан, аҭакқәа ҳарҭон. Инал азанааҭ алхра аҟынӡа даннеи азҵаара изықәгыламызт ихы ахьирхаша. Саб сааидгылан иасҳәеит, саргьы убри узанааҭ еилкааны салагаргьы сҭахуп ҳәа иасҳәеит. Иара ииҳәеи, узанааҭ алсхуеит ҳәа? Дақәшаҳаҭхеит. Иааҳакәыршан иҟоу асистема Град ҳәа изышьҭоу атәы Инал ибзиаӡаны идыруеит. Ҷыдала уи атәы идырҵон Урыстәылатәи арратә академиаҿы. Реактивная батарея Град аҟны батареиа афицер еиҳабыс сыҟан сара. Уажәы иԥышәа рымидоит аҿар. Ҳара ҳҭыхрақәа анымҩаԥысуазгьы аҽазыҟаҵарақәа ирҿын. Аплан ҳамоуп, личный состав иҳамоу иҭҳарҵоит атехника изакәу, изаҭаху, наводка злаҟаҵатәу, ишхыстәу дҳарбоит убри зегьы, исыхәаша убри основной занятие ҳамоуп. Аибашьра анцоз Нарҭ ихыҵуан 26 шықәса, иан лԥа заҵә иакәын, узлалышьҭызеи ҳәа сиазҵааит. Умцан лҳәаргьы, уигьы ишалымҵуаз лдыруан. Умцар ауӡомызт, сҩызцәа, сашьцәа ахьыҟоу умцар ауама. Дцеит, иҩызцәа дрывагылт, илшоз азы ихы дамеигӡеит. Зны-зынла аибашьцәа убас икарахон, уаҳа анарылымшо, ахысыбжьы рҿыхомызт, иашьцылахьан. Асмена аҟынтәи ҳааит, ҳаԥсы ҳшьоит ҳәа. Арахь Лабрантәи иккаӡа иубон, уа ҳахьааз Чаарқыҭ, Тамшь рҳәа аҟны. Ахьына ҳаԥсы ҳшьоит ҳәа ҳнышьҭалеит, ԥшьҩык ҳаҟан. Омар Маниа, Дима Габлиа, Рома Габлиа нықәиеит. Ацәылашамҭаз уажәшьҭа ашара иалагахьан. Атанк хысуан Лабрантәи. Атанк хысуан, абни ихысцыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа иааигәахон, аха ацәа ҳалан, уигьы ҳаҳауан, аха ҳгылартә еиԥш ҳаҟаӡамызт. Аҩны, нас ахԥатәи ахысыбжьы аҩны аҵкарҵәҟьа иақәшәеит. Ҳара азал аҟны ҳашьҭан, ауада аҟны иақәшәеит. Усҟаноуп иаразнак ҳагылан ҳаҩны ҳанцаз. Сызцәа саӡам. Уааԥсала? Ааԥсеит. Уаҳа слымам. Нарҭ дызлаз агәыԥ иахьӡын Дельфин 2. Игәашәҭазар, мыцхәы ицәажәо дреиуам, иажәа кьаҿуп. Ихатәы аниҳәогьы дацәыԥхашьоит. Сара саасҭагьы аџьа збаз ыҟоуп, убарҭ рыӡбахә цәырыжәгала, иҳәеит. Сыла ишабоз Лабра Ҷантуриа ихьӡ хашҭит. Дыԥсит убысҟан, наступление ҳцан. Ҷантуриа Герой Абхазии, нас Герой Абхазии егьырҭеит. Убри убысҟан сыла иабеит. Иара даже автоматгьы имаӡамыз, ашәақь кны акәын дышцаз. 18 шықәса ихыҵуан Мираб Самсониа ҳәа. Ҳара ҳагруппа аҟны иҟаз, идида иҟны даҟан, Иура Кәырнаӡе иҟны, убраантәи ҳагруппахь дааит Кәтол, Кәтол даҟан. Аҷкәын ҭынч иакәын, есқьынагь ҳаԥхьа дгылан дцон, ҳазихылымԥшит. Абра адесант аныӡхыҵуаз убри аҽны дҳашәҭахеит. Аӡын цәгьан, асы рацәаны илеит, мши ҵхи аҭаб еиҭатәан Нарҭ иҩызцәеи иареи. Ахьҭагьы, амлагьы, амыцәарагьы зегь рычҳар акәын. Абри ватни ҳәа изышьҭоу аиқәақәа убырҭгьы ҳзаарышьҭит, Мраҭашәаратәи афронт аҟынтәи убрахьынтәи ҳзаарышьҭын. Убырҭгьы змақәаз аҟан, зегьыҵәҟьа ирымамзаргьы, амала иԥхаӡа иаанаскьа ишьҭан, уахьчон ас ааны. Шьапқәа бааӡахьаз. Уи егьараан ибааӡахьан, нас, зны асы, зны ақәа. Абџьар зкымыз аҭаҳмадцәеи аҳәсақәеи ирылшо ҟарҵон ҳаибашьцәа ирыҵгәарц. Нарҭ иажәақәа рыла, Ачаар қыҭа нхацәа амла иадыркуамызт. Абри ҳнапкымҭа гәашәҭа, даара бзиоуп. Ҳнапкымҭа ибзиоуп, ибзиоуп. Шәара шәнапы аԥҳәыс бзиала иҵысхьеит. Тәылчаа рқыҭа ҳәаан, уахь анхацәа аан, афатә ҳзааргон, афатә ҳагрымыжьӡеит, нас дасу имаз ааигон, краҳҿарҵон, уи азыҳәан амла ҳамкӡеит. Усгьы иҟаӡамызт, нас абысҭа, ҟәыд, кәац, кәтаӷь. Ус шәаԥхьа аиааира иаҭаху сеидру. Короче, счагәаауп, Аслан сыхьӡуп, ҳцеит атурбазахь, амшын ахь ҳкылсит. Давай! Давай, абзиараз. Абас амҩа шаԥаратә. Шоуроуп, амра кеицеиуеит, афицарцәеи асолдаҭцәеи рҽазыҟаҵарақәа ирыцырҵоит. Иҟалоит сааҭла адәы ианықәгыло, аха изҳәада аруаҩ изанааҭ мариоуп ҳәа. Иара амашьына, орудиума, машьынума апозициаҿы иангылоу, иахәаԥшны акоординатқәа рҳәоит, абри, абра прицел иамоу ала, прицел иамоу ала. Априцел абри иоума изахьӡу? Априцел абриоуп. Априцел акоордината аниҳәалак, акоордината абра иқәыргылан, апакет иаирҳәоит, абрахь укылԥшыр, амни абусоль ибароуп. Аиаша шәасҳәап, ишәҳәаз зегьы еилыскааит ҳәа сызшәаҳәом, ишиаша ицо ефир аимҩаԥгара иаҳа жәантә имариоуп, ари зегьы акәамаҵамақәа аилкаара аасҭа. Первому! Первый, да. 6:49 наводить бусоль. 6:49 наводить бусоль. Да. Асержант Гамгиа ирҭаз адҵа анагӡара далагеит. Ари зегьы илаԥш ахмырԥакәа дацклаԥшуеит акапитан Гәынба. Анаҩс адҵа ҟаиҵоит амашьына ду аус адыруырц. Акапитан Гәынба иахьазы артиллериатә архәҭақәа рҿы аԥшыхәра деиҳабуп. Иара инапы иануп аӷа илшарақәеи дахьыҟоу аҭыԥқәеи еилкааны ахысыҩцәа рызнагара. Аҭынч аамҭа шыҟоугьы, урҭ есыҽны аибашьра рҽазыҟарҵоит, атәыла ахьчара иазхиазарц азы. 1992 шықәсазы ҳаибашьцәа ишыҟарҵаз еиԥш. Нарҭ-Ԥлиа дахьеибашьыз иахәҭазу иахәҭамызу ҳәа дахәаԥшӡом, аԥсуа иуалԥшьоуп ҳәа иԥхьаӡоит, аха наҟ нхыҵынтәи хатәгәаԥхарала иааз убарҭ роуп афырхацәаҵәҟьа ҳәа нацҵаны. Иара аорден ишәымоу шәара шәзыҳәан аҵак ду амоума? Аҵакы ҳара ҳаԥсадгьыл азыҳәан ҳақәԥон, уи аорден, аиаша азыҳәан, изҭатәқәаз наҟ нхыҵынтәи иааз, убырҭ ирыҭазар, убри иаҳа иахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳаԥсадгьыл азыҳәан акәын ҳзықәԥоз. Нарҭ Ԥлиа аибашьра анеилга ашьҭахь Леон иорден ианаршьеит. Изыхәҭаны измоузгьы рацәаҩуп, изыхәҭаны. Сара иҟасҵаз аҟара ҩба-хԥа ааиҵахьан Едик Ҭарба. За отвагу имоуп. Агероира зыхәҭаз иакәын. Уи абра Тамшьаа шәазҵаар, зегьы ирдыруеит иааиҵахьаз. Ҳара вообще аибашьра ҳаламгаӡацызт иара ақырҭқәа анҭаирхоз. Убыс ихәҭаз акәӡам имоу. За отвагу ауп имоу, за отвагу вообще ихәҭаӡамызт, еиҳаз ихәҭан. Агероирагьы ихәҭан, аха сыздырам, ишахәаԥшыз сыздырам, иҟазҵазгьы сыздырам. Аорден зиоуз, насгьы аибашьра иазку азҵаара иҽахигоит, мыцхәы ихы еиҭаиҳәар иҭахым. Егьырҭ иҩызцәа игәы иҵхоит. Аха ус акәзаргьы, хҭыск исырҳәеит, аԥсра дшахыԥаз. Алабра абра наступление ҳаҟан, апулемиотчик дхысуан, аха саргьы сахьгылаз аҩны саавҵыҵны, џьара ма дызбозар, ма сеихсып сгәахәын, аха ус иубартә иҟаз иакәӡамызт, хәыҷык дхаразар акәхарын, аха арахь сышьҭахь игылаз аҷкәын, уааԥши уара, иҳәан, саанаԥшызар, хылԥа хыхәны уахәаԥши, иҳәан. Схылԥа ани шапка-ушанка ҳәа иҟоуп аурыс форма иҟоу, убри схан. Сахәаԥшызар, ахы алҟьан ицеит, абни дахьхысыз ахы алҟьан ицеит. Икылкааны иҭысҵаауеит ари акәылӡтәы техника, избанзар абас иааигәаны ахаан исымбацызт система Град ҳәа изышьҭоу, амала аӡбахә бзианы исаҳахьан. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра анцоз абжьы иаразнакы иаҳдыруан, абар Град ала ихысуеит ҳҳәон, ҳаиҳабацәа Град ала ахысра иалагазар, уажәшьҭа краамҭа ихыслоит рҳәон, избанзар 40 снариад рҟынӡа зныкала иҭнажьуеит. Иҟалап, арҭ амашьынақәа рыла акәзаргьы, ҳаӷа ҳқыҭақәа дышрылахысуаз ишиҟәыбоз. Аград иадҳәалаз аинформациа даараӡа аинтерес сыман, убри азы ҷыдала иҭысҵаауеит. Ну, амацәаз арҭоит. Амацәаз хәыҷы ауп, амацәаз ду ауп. Иарымҭар, уи амаксимальный дальность ицозар. Ухысыр уҭахозар максимальный дальность, ухысыр уҭахозар, амацәаз ауҭаӡом. Ҩ-вариантк амоуп ахысшьа. Актәи вариант выносной иахьӡуп, абра иаартны, переносной апульт ицәырган, амашьына аҟынтәи 30 метр уцароуп. Сыҭҵаара иацысҵоит, уи азы амашьына акабина ҳҭатәоит, ара ирацәоуп иеиуеиԥшым акнопкақәа, амыргәыгақәа. Хыԥхьаӡарақәа нуп. Иаанаго шәасҳәоит, ари ахыԥхьаӡара шаҟа снариад ҭурҟьар уҭаху, усҟан ахыԥхьаӡарақәа ургылоит уара. 5 минуҭк ракәын амашьынаҿ аҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳгоз, аха иуныруан заҟа ҭакԥхықәра ацу Инал иҩызцәеи иареи рмаҵзура. Еилкаауп. Аԥхын имҩаԥыжәгалома аҽазыҟаҵарақәа? Аԥхын имҩаԥаҳгоит, октиабр мзазы ҳахалоит учениақәа рахь. Уи зхысҳәаауа ҳтелехәаԥшцәа ираҳарц сҭахуп, арҭ акабинақәа кондиционер рымаӡам. Излеилыскаауа ала, даараӡа ишоуроуп аҩныҵҟа. Ишоуроуп, аха убри алагьы ишьақәурӷәӷәар улшоит, егьырҭ ртәы ҳамҳәозаргьы, уи аҿы ҳанҿасуазаргьы, аруаҩ изанааҭ даараӡа ишыхьанҭоу, ачҳареи аӷәӷәареи шаҭаху. Уи зынцәа шәиашоуп, ачҳара аҭахәароуп. Град зықәгылоу амашьынақәа рыдагьы, ари автопарк аҿы ирацәоуп егьырҭ акәылӡтәы техникақәагьы. Еилкаауп урҭ зегьы ари адәаҿы ишцәыргам, ара иаҳбо аус здыруло, изларҵо ауп. Арҭ азениткақәа зегь хысуеит, ианаамҭоу аруаа рплан иақәыршәаны атехника зегь ҭыргоит аҽазыҟаҵарақәа рахь. Абар, зинтерес сымоу МТЛБ ҳәа изышьҭоу амашьынагьы. Дара иласу ҳәа ирышьҭоуп, атанкқәа ирыҿурԥшуазар, аха 10 тоннак еиҳауп. Артиллеристцәа рзанааҭ иаҳа еилыскаарц азыҳәан, хымԥада, иахьа МТЛБ сақәтәароуп. Иужәлои? Џьанелиӡе ҷкәыноума, ҳаиҩызцәоуп уареи сареи иахьа. Машәыр ҳмыхькәа ҳнеиуама? Данелиӡе зыжәлоу арԥыс аԥсхы икуп. Иус ҟазарала ишидыруа секундқәак рышьҭахь агәра згеит. Азанааҭ атәы еиҭауҳәарц уҭахызар, иара шыҟаҵәҟьоу уцәа-ужьы иалсроуп, иудырроуп, уазааигәазароуп. Нарҭ Ԥлиа иԥсҭазаара ҭынч мҩала имҩасуеит, абзазаратә усқәа дрыхнагоит, аибашьра асахьақәа аԥхыӡқәа рахь ииасуеит. Аибашьра анеилга ашьҭахь Нарҭ аҭаацәара далалеит, иԥшәмаԥҳәыс ақалақь дшашьцылахьазгьы лзанааҭ ааныжьны Тамшьҟа дааит. Иахьааизгьы рыҩны унхартә иҟамызт. Рааигәа рыуацәа рыҩнаҿы анхара иалагеит, ԥшьышықәсагьы уа иҟан. Аибашьра ашьҭахь ара аҩны уахыло иаҟаӡамызт, аҩны былны иаҟан, аха иҟасҵоз, сахыҵыр сҭахымхеит, сангьы лыԥсы ҭан усҟан. Саб иашьа иҩны гылан, ана уажәыгь игылоуп иара. Убра ҳааин, ҳаҩнан хышықәса. Нас аҩны схыбит. Аҩны схыбит уахь. Анаҩс аҩны ихыбит, хәыҷы-хәыҷла ашҭа аԥсы ахарҵеит, алҩаҵә леит, ахәышҭаараҿы амца иқәылеит. Гәы камыжькәа анахь џьара уҭраҭыхк ҟаҵо, ашәырқәа каҭнаҳхуа ус. Хәыҷы-хәыҷла аҩны ҟаҳҵеит, ҳанхеит. Нарҭ ихатә џьабаала дынхоит. Амҿы аус зладиуло мыруга маҷк имоуп, ихы иаирхәоит. Есышықәса ашьынка ҟаиҵоит аҭиразы. Иԥшәма ԥҳәыси иареи ааидгыланы адгьыл иқәаарыхуеит. Ашьыжь 6 рзы сангылоуп, аԥхынра азыҳәан 5 рзы сгылоит. Иаасҵои, аԥхынра нас ашьынка, акарпыжә ҟасҵоит. Нас убри ала ҳхы ныҟәаҳгоит в основном. Арахә, ашәахә шәымоума? Арахә, ашәахә ҳамоуп, цәгьамкәа уигь ҳамоуп. Ахши ахырҵәи ҳагӡам. Ианаҳҭиуагьы ыҟоуп, ашәа анаҳҭиуа ыҟоуп. Нарҭ иԥшәма ԥҳәыс игәабзиара деиҷаҳауеит. Афатәқәа рахь бзиа иибо аџьари аарчашә лассы-лассы изыҟалҵалоит. Аибашьра аџьабаа еиҳа иман азын, иашаз сивагылеит. Даӡәыкуп сҳәан санааи, инаркны уажәгьы шьҭа ҳхәыҷқәа рызҳаит, аха уажә ҳтәаны ҳхәы аҵаны акранаҳҿарҵогьы ыҟоуп, уи сеигәырӷьоит. Ԥшьҩык ахшара рааӡеит, ҩыџьа аҷкәынцәеи ҩыџьа аӡӷабцәеи. Аиҳабацәа ҩыџьа аус руеит, аӡәы дыстудентуп, аиҵбы ашкол дҭоуп. Аиҳабы аӡӷаб Кындыӷтәи ашкол аҿы рҵаҩыс аус луеит. Данаауа, лаб амҩаду ахь дкылсуеит, машьынала дылԥылоит. Зны-зынла аҷкәынгьы ашкол аҟынтәи дааигалоит. Цәгьан, ҳаныӡаарц егьҳагӡамызт, са сымцар, ани дымцар, нас еибашьуадаз, насгьы са избеит Ҟарачантәи, Ҟабардантәи аҷкәынцәа ҳацны иаауеит, еибашьуеит, нас урҭ еибашьуеит, урҭгьы аԥсҭазаара рҭахымыз, аха иааины еибашьит, шааҩырхақәырҵеи. Нас ари аҩыза баны нас сызлаангылоз? Раԥхьа инаргыланы ҳаиҳабцәа амҩа ҳақәырҵеит, амҩа иаша ҳақәырҵеит, ҳарҭгьы уи ианаҳагӡароуп. Аидгылара, аидгылароуп иҳагу. Џьара аус збоит, егьсҭахуп аусура ара. Сус даара бзиа избоит, уи акәымзгьы сцахьазаарын. Сус, ус бзиа убароуп, уахыҟазаалакгьы ус бзиа убароуп. Хьӡы игарц азыҳәан ауп ахаҵа дзиуа, рҳәон аԥсуаа, уи зхылҿиаауаз ҳара ҳмилаҭ еснагь ахыхьчара рықәшәон азыҳәан ауп. Уи аҭагылазаашьа иахьагьы ус иаанхоит, избанзар иааҳакәыршаны ирацәоуп ашәарҭарақәа, аха узҿыԥшцәа, афырхацәа иашақәагьы ҳамоуп. Аиҳабыратәи абиԥара аԥсадгьыл ахьчара рылдыршазар, иахьа аҭынчра зыхьчаша, уи рымыздаша аҿатә уаа ҳамоуп. Урҭ ру-рҳәа уашьуам, аха есыҽны дара рус иаҿуп. Шәара шәахәаԥшуан «Абиԥара» аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа, аоператор Артур Каландиа, арежиссиор Дауҭ Кишмариа. Ҳаибабап. Абзиаразы.